Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Difrenti ministri nanga nen, a ministri fu surdati afersi, fu ekonomia afersi, fu opo kondre nanga sport, fu TCT, nanga a ministri fu skowtu afersi, dongo go na Atyoni a tapu 29 december di psa de, baka di omen ogratidu feni presi drape. Den ministri disi sa piri ai luku san psa èn meki dipi bere ondrosuku abra den ogratidu di feni presi drape. Disi mu sori a seriusu di Granlanti e luku a tori disi seriusu, so meki den ministeria disi mu du san den mu du drape. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki di a e tapu a yari nanga den wrokoman fu en tak' iniwan nyun yari di e kon e gi nyun okasi fu gro nanga fu kon na fesi. Leki Sranan folku, presidenti taki un kan opo un ede bika fu den sani, den marki di poti èn den marki di un doro kba. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na ini en nyunyari boskopu taki a yari 2024 sa de wan yari fu bun furu howpu gi wi kondre. Now ya so Sranan de e piki den froktu fu den ofrandi di den tyari. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e kari wi leki folku fu tan bribi, fu tranga na howpu, un mus kon na wan, abi lobi gi wi kondre, so meki un kan wroko nanga makandra fu tron wan pipel. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.